Puilano dipor kaham. Tini chini TTAADC haphangni bwkhaktwi saklaimung tei logi bo tongo chini press meet khlaithani chini Honorable EM borom gwnang Rajesh Tripura tei chini Honorable MDC chini South ni, South Zone ni Chairman borom gwnang Debojit Tripura tei chini Sports and Youth Affairs Department ni chini Principal Officer borom gwnang Omordeep Debbarma. Puilano saklaimung tongnai chini TTAADC haphang ni bagwi chini bubagrano belai kheno hambai. Omo hai khe initiative kaham nawi chini sikla chalairokno twi dolmani bagwi. Tei chini Honorable CEM, Honorable Deputy CEM, tei joto EM, tei joto chini MDC, jotoni support bai chwng chini Tipra Football League success khlai mankha. Tei aboni final match wngnai 15 tarigo, 15 tarikni 2ta tamphuru Khumulwng Stadium o thwngjaknai. Thwngnairokni bising dolnwi wngkha chini Gumoti district ni team bai chini West Zone borok batailainai. Tei third position o tongrwkha eba thwngwi kwplai wngkha third position bagwi chini Dolai. Hwnkhe a jagao chini special guest wngwi phai manjak phainai chini Indian football team ni captain, former captain Mister Baichung Bhutia phai chini pandano mwchangwi phainai. Tei bo tongnai chini hani bubagra Maharaja Sri Pradyut Bikram Manikya Debbarma, bo bo logi tongnai. Tei joto chini Tipra hasteni lukurokno kha kaham tei joto chini thwngkwrwng eba dolnwini chini players rokno ani kha kaham, borokni bagwi chwng TTAADC haphangni bagwi kha kaham yaphar horo, norok kaham kwrwng khe practice khlai lai, final match o norok teibo norok kwrwng kukno phunukdi. Tei first prize tongnai chini kwplai rokno 3 lakh tongnai, second prize tongnai 1.5 lakh, third prize tongnai 75,000. Hwnkhe o panda phai manjak bagwi hasteni joto chini thwng hamjak tongnai chini joto lukurokno kha bai lamsogo chwng TTAADC haphangni wngwi. Hambai. Committee swnamjak kha, hwnkhe a jagao chini hospitality management, chini medical team wngthung, chini volunteers naikolwi chini panda naithoknai, aboni bagwi chwng chini joto bedekni eba department ni bwkhaktwi chwng kaisa committee khlaijak kha. O committee o chini bo EM, bo MDC, chairmanship bo tongnai, presidentship bo tongnai, abo joto chwng committee ni bwkhaktwi abo kaisa form khlaijak kha. Abono karwi final match ni salo kuno twi hai chamung hai khe bai announcement rok khlaijaknai, abai bo hai khe nang. Acha. Obo hwnkhe chini aoimung bai to tabuk nokni bwkhaktwi, chini media rokni bwkhaktwi bo aoimung tongnai. Tei aboni yagulo chini ICAT department bwkhaktwi abo tongnai. Aboni yagulo chini rwchapmung mwsamung chini cultural team borok bo tongnai. Hwnkhe lama lama chini flex banner obo bo chwng thepajaknai.